pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tirad Bus Network. DZTP RADYO TIRAD Bus. Tirad Bus, Tanawag. Tirad Bus, Tanawag. Naimbag malam tayo ba ng gagayam? Iti mananintay panagtarit nung kakapsat. Iti na ito yung programa ito yung Tirad Bus Tanawag. Programa nga mga itinempuswa na serbisyo publiko. Baka nila analisaran na dagiti bambanag sa issue. Kung concern apo kan mang padayaw kadagiti naimbag taramid na. Mang kontinarmet kadagiti kilo iti arabid na. Yan kaya of course dagiti damdamag apo nga mamamuan nyo. Manipo dito na ito programa ito manipo kadagiti tintaramenti nga Region 1 pakaibilangan na po ti probinsya nga Pangasinan, probinsya nga La Union, probinsya nga Ilocos Norte, probinsya nga Ilocos Norte. Kita po ti maipalao iti na iti programa tayo nga Tirad Bus sa Tanawag. Habang nga ganyan to apo na kita ken tayo ko na ako nagitay entry adda iti concern na ken of course po dagiti paka-analisaran ma-analyze po dagiti bambanag nga adda iti pakasiknan na iti daytay kuna tayo nga issue wano iti panagserserbi apo iti programa. Ngam kasangwanan apo dagita mas lasuroton tayo po ti flow na wano panagtaray na dahito yung programa tayo, babaan iti, umuna pa apo, apang lukat tayo, nagserbi may sagot apo kadagitay, agkasangay iti dahito yung nga gumdaway, happy birthday, kadagiti ag birthday. Itangal daw ti doble dos, iti agdabang bolan, iti January. Dahito iti iserbi mi, paimi apo nga sunata para kadagayaw. Padakan nga siraraksa aku mablaw mangipadulakyan dan nagtengan tial daw apanakayanan panagtaw anap nuan gasa balagnat anaurnos dagiti sabsabong nga umay ni kenta isag di taulong kastamet nga yawat ni kenta tuy na indayawan unay apalma tapnong iso timang pakita tiragragsak ni amin nasang napada ragpukin ragsak ni nga
nanayon tanag tenganen aldawa panagtaon sapay iti Diyos dahil layon na kuma tasalun at mo biag kenta simpet mo nagpaiduma nga apalay dagiti kasken ka. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you live long, my dear. May you live long, my dear. May you live long, may you live long, may you live long, my dear. Happy birthday to you. May you live long, my dear. Happy birthday, may you live long. Happy birthday to you. So nga ulitin tayo timang kablaaw dagiti agkasangay tata. Oy dinno ti pang selebraran nyo. Rumwar kayo kadi palaan. Dinno tay tipo yo apo nga lugar papapanan. Agdepende data da dyan celebrants. Well, at daragi tayo saang nga makontento iti unag ti pagtainganda. Kaya dakano nga mapan iti sa bali pa nga lugar. Somewhere south, somewhere north, east ken north, ken west apo ya. Depende talaga dagitay dinno ti pagkurso na danda. Ang problema data tanod ye adayo. Kaya't amutay matan no kakasta ka bambanag imbajitan na insaganaan na nga ipatungpal na gamin iti unos iti panagbiag na tatalaan na isilibrar na di pasat na iti Baguio City yan adarita da duma kayat na magariti pasat na apo iti Cagayan Ilocos Norte dagitay beach resort apo dita iti kayat na nga turugan dahil talaga iti tagtagay na masapol nga di ito ngamin 1 year data nga insaganaan na ngayon naglalapusan na po doti ornong sa di bangko di bangka ure mangkin dino di jay ko na ngayon no makontento di jay ka lugaran Bison speaking ngamin iti lapusan iti budget agad natural happy iti grupo laga talaga kasta ti kuana niya kaya anad laang apo ti anad kaya no mapantayo but seknan no dati mam panag-celebrar no maminsan dadagatay wagas kaya dati kakasla chismis ni Marites chismis ni Marites oy sino kadagatay sampay apo nga makamambukin ni Marites o yun ilakam tayo latapo nito ni Marites ko na Master of Arts in Relaying Information through Exaggerated Storytelling yan Marites ko na di pagarupo ka may isang individual no kita ti kahit nasawan ti every litra talagang dayjay iti apagkiso lagad dayte ko na ako no seknan apo iti deta haanyo aliplipatan masapul kompleto nyo akong bidaran dagiti kaarbayo apay nga min akong nagdeta iya tayo apo Diyos no talagang sika kata kasakulam ti emergency response alangan nga dayjay palang kinom bidar bordi pasat na ti La Union iso ti ayabam nga mang survive kanya iti pamilya natural take note apo
mismo iti karubam ti numabalbalin lagi so kadwa mo agsaganan. Iso ti talaga nga kalbida mo brotherly invite kadakwanan invitations datan ti kwam kadakwanan iso iti kang runaan ang gidi tagunada ang nabali nga ang kumakumbida dayo tadati rason basta makumpleto ka kumbida rin nagiti karubak tagamin dahil tatibukong kunang nga iso iti pangnamnamaam nga mangipaay apo ti emergency response yan adayo na po Diyos ing kasulaan nga ada iti dumteng kanyang nga kontra iti salon at mo kontra iti pamilyam baita niya so nga no ada mambilang babakyo kini Mr. Juan de la Cruz ano karubam neta sika timang kita iti ruangan iti panagsinubyanan ti relasyon niyaw. No, dati tagkakaruba ka nga sandang nga kakabagyan dagiti na kamkamang kasta. Di ba? Sikan ti bang lukat ka nor ti remedyo nga panang luka man ay panakapungsat at gap yung nga duwa. Mapamong kumbidaran. Tamakigtot tubatan. Uy, kunan tubad di panulot na gawa. Impagarup ko laki di nga saan nga kumbidaran dati gapo ti nagkamalyak kang kuan di. Tata isuna pa iti nang ipakita iti dati isuna ti nang ipakita ti ridaw iti motibo iti panagsinubyan ambi nga agkagayam agkabagyan basta di ka di yan 42 minutos kalpasan talas 3 adado pa kalpasan dagitoy pakamo Tanawag. Kahit ko ti agyaman kari kiti imay ditoy datoy Michigan Medical Foundation nga sudat ti grupo nga imay ditoy ket dakkel ti may tulong da kari kiti kailian tayo kan kastamet din ti interamente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na kari kiti amin pa nga the doctors karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samet nga kadwa dito Michigan Foundation Medical Mission kat ado ti may tulong data dito nga mingkat surgical kan dental ti aramiden da so lang nga datay gitid ti agas no di kede agoperar da. Kami with the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents datoy mabalindang na free services medical services nga mabalinda may tulong for our constituents with the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health. We have that medical MAIP nga funds na we
through DOH, we were informed that we can use those funds for such medical mission. So we coordinated everything, whatever funds that's needed at Damang provide. But so with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Medical Center, we are able to use these funds for such mission. And we thank the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such. Tirad Pass, Tanawag. Okay, ayan tuloy-tuloy apo. Dagitay kaluklukat na apo ti kachuchon in na iti transistor radio na. Nangro na kati kasangay, oy, pakamakam hunanda. Happy birthday. Yan. Kang runan ng kablawan tayo apo, tanawagan tayo man. Dagitay kakabsat tayo nga drivers, operators apo iti tricycle with a franchise o motorized tricycle. Iti interamente apo dito man matano kung na tayo natin signal tayo. Iti interamente regional. Oh yeah. Ta siyempre niya everywhere. Sa dinuman na po nga municipality, iti probinsya apo, dito paglilyan tayo nga Pilipinas, nationwide apo data, dito pagsapulan na kasbalang di parang talunan dito panagpasada iti tricycle, apo kumusta kayo? Saan tigaraw tata? Tayo kunada, awang pa ito bumaknang kanong tricycle driver talaga mo, mumpetid na anunsyo nga nagbaling ang milyonaryo. Dagitay tricycle driver pimang nga kumit kita lang manipo ka iti ingungutan nga commuters. Basta. At nawagan tayo man sa bali lugar niya iti novelita pasat na apo iti datoy sakop ti NCR. May panggaman apo datoy panagsapulan iti tricycle. Tanawagan tadi jay. Kuna na iti damag, formal nga inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Novelita, Cavite. Oy, Cavite datoy. Ang apay nga tanga di Cavite iti dakamatan tayo niya. Ngayon, isu nga rod iti nakatanawagan tayo. Nukasa numot ti sitwasyon da apo, siknan apo datoy panagpasadaan iti motorized tricycle. Ya, nagayem. So dagatay apo nga dagatay to the presidents itintaramente apo o dito man pa karagiti madanon ti signal tayo. Dito segundo distrito Ilocos. Basta house live. Kasa no ti improvement iti panagpasadaan. Yan tata. Dahito iti kitaan tayo tayo so tinatanawagan tayo po niya. Isugarod iti naadaan tayo iti kundaway nga mangi butak-tak bet iti dito eh. Diyan natakabak lugar iti Novelita, Cavite ang pagpapatupad ng fare matrix ng mga tricycle na namamasada sa
16 na barangay dito nitong Enero 21, 2026 iti Municipal Hall in Esplanade sa barangay poblasyon. Dahil iti pangulwan apo ni Mayor iti dayta nga ni Mayor Devry Chua iti panangipagkat kadag ti Free Matrix stickers tunggal pampasahero nga tricycle nga dati ito agbiyahe iti unag iti ili iti nobilita. Ana dito kanayon na mahigpit na ipinagpapatupad nga ipatpatungpal iti official fare matrix iti nobilita base iti municipal ordinance number 204/2024. Tapos iti kasta agbalin nga standard iti pananingil ko na iti pasahe kadag iti agindag o na mamamayam nga iti tumatangkilik iti nga iti agsaksakay agluglugam iti tricycle akasbay sa bilang dan nga passenger transport vehicle. Ngayon na nagbunsa dito sa mga reklamo. Uy, gaputi na ta. At dalagyan ko na, ulitin na po na niya. Mahigpit na ipapatupad ang official fare matrix. Iti nobilita base. May basar apo dati iti municipal ordinance number 204/2024 tapos iti kasta agbalin nga standard iti panagsigiran iti dato'y panagsigaran iti pamasapasahe dagiti agindag apo giti mamamayam tapno iti kasta kadagiti aglugan apo kadagiti tricycle nga ipakwada nga dato'y kaslada jay bilbilang da apo nga napintas nga daytay transport vehicle dagiti agindag. Sigon kini mayor dinadaka pa ka mayor Chua iti para ipatpatungpal da dato'y guidelines iti pasahe niya nagpanawagan ti butihing alkalde nagbaling nga napudno tunggal agsakay iti panagsingir iti pasahe ken no adda apo kunana dito no adda iti aga labsing manglabsing na manglabsing iti dato'y nga paglindagan mabalin siguro nga may pakamo iti tanggapan di mayor. Ngayon sige da tato iti dato'y ket maaksyonan at may kat kano ti prangkesa iti aglabsing iti datahuna kinuordinansa tunuan niya nga section uno iti article iti data nga ordinansa po ti tricycle sadyay nobilita kabiti akit tumpalin na data ka masapong ipakan natay ngipin na o di ka din masapul nga ipakamo nagaramig ka kumae nang baong ka pinanday mo na ta pinanday dagiti mamanday tilin dago na dalam pati first reading second reading and third reading final for approval tapos kalpasan na awan ti tangken awan ti ngipin nan tumulang agi useless o the very good da jay talaga tayo anda apo na kita individual pera dollars benos DJ ate sitting sa ngem abangan no daganan oray dito ka adamot ti kakasyay nga iti sobra ti singer na apo adamot na kita may suplong dito nga may pulong apo ket natural ipakat na anya tarabi din na handa mo ikatan ti Francesa no dikit day idalan da palang tinapintas nga patangan napintas nga patangan masapol nga ipatungpal mo data di ba gamin regardless na jay napagpapatang nga tricycle fare tanaylanan apo na jay iti tunggal biyahe nga tirota kas pagariga na jay ayami na tirota na dito katigdung na niya nasurok nga 3 kilometraw iti singer dajay iti kaadaywan ket 20 to 25 iti singer dito imot asasa dita motit 25 matimang ka no ya kita nakailanad dijay tricycle fare matrix kaya no awanti na ikabel diya niya
Amon tinay ka kita sursuro tinda. Masapol nga adda iti nailanad nga tricycle firmatrix o kasla tinatoy iji nadakabang lugar iti Cavite. Ket agbaling nga naornos no kastang adda di ito sursurutem nga paglintigan. Regardless o take note regardless no dayjay pasahero ket na impuswang mati talaga nga kaasin na timay sa tricycle no no dinoble na lajay tricycle firmatrix sa di ayanda ke anya taramidam. Thank you so much, sir, ma'am, auntie, uncle. O kakasta po, i-response time lang. At dapat nagtataduma, ma'am, sobra na plate. Alaki din, alam mo, oy, thank you. O, di ba? O, nagajay. Ngem, take note apo. Nukadi itinagmalim, ket kimita da jemay sa nga to the driver, wano operator, iti let's say 1,000. Naarabid man nanti sa marsarunon. O let's say 3 times nga napasabak keng kwa iti unag iti makadomingaw. Idi muten, oy kasla datay naparwamanan. Lagi talo lang nga nakaraman ti kasi swerte, naparwamang betain. Inton next day, por Diyos sa baringo-ngunan, talim-lima gasot ka nung malaang iti adda. Iti panunutan iti data para kanya ka, no iti dati nga dahi mirmiraw na ka dakulan na dahi 400 o di ba? Kasla dahi agmak maximum ka iti 400 pesos per day. Kat imay nga ruti dinteng kanya nga 3 consecutive days nga kimbita ka tikas jay nga halos namimpat adaras nakaw. Kasla naparwamang batan tariknan. Ito na marits na dyan ka, aglaladot ka mo tayo. Na ito iti technique na tayo. Take note, apo. Ti ko nam iti panunot mo. Wala, kino dati baga man ano osak na ti 400 per day nga sapul ko. Napadasak lang mo, dahil natalo nga daras nga aldaw nga dahil tayo linaklakam ko, nadaan ako iti swerte. Kasjay, subyanam dahil dati original na. Tanto ti kasta ka dahil tayo saan ka nga maabuso nga dakala tikita. Kararag kakidiya. At important din dito palagi para kanya ka saan ka involved di any vehicular traffic incident during iti passenging mo. Kadag iti dinno nga ruta iti papanam. Naswerte ka. At least, saan ka analogi, napasublim pa da jay puunam nga ing gasolina iteksapa, nasubbo mo. No awan tinay packet mo, tinay savings mo tineta, nunay serbila, di iti pamilya, di wow, di wow. Dati yun na dumapira, dalas bonus na ko na akong nay adda pa'y tumapwak nga iserbida, ibarkada da. Ay nako po, laglagi pa mapo nga data, mano ti rinunot mo ti data, aldaw, oras, bandog mo, makatortorog ka pa'y, nagrunot ka pa'y ti pilid, nagrunot ka ti gasolina, at conforme ti malanglangab mo, iti kabayatan ti panagpaspasadam, iti nadumado mga paset ti lugar. Da ka dita nga matapuwang ka, at da dita nga maarbisang ka, ito kan nagpanating ka, narigat apo umat isa sa aden. Bagpay ni manalon, tekspektaran na nga matudwan, dahi papanan na nga taltalon. Ngam, dahi tricycle talaga, gasang-gasat. At dapay dagiti piman, nga involved iti vehicular traffic accident, ket pumusay da apo, nga mamati kayo data, taadan dagitayen neruror me nga report siknan iti fatal incident, vehicular traffic incident. Alas 4 eksakto, subyanan nga tupay kalpasan dagitoy apalagi ka.
Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone. Tirad Pass, Tanawag. Dati kunak niya, remember na amin wala may palaon lat iti dati programa tayo kada iti police report nga timaod nga manipog kada iti nagduduma nga paset ti municipalities, cities, iti probinsya, probinsya, iti Lacon, apo iti Region 1, upat apo ka probinsya data, at dagita po ti pagkapuan na, dagiti police report apo, sulat ti talaga nga maipasat na iti idanumi. Kaya padasan tayo na ti kumuntak, iti tanto ti kasagat adda iti idanon sa, ni partner Ronald Manipol iti area of responsibility na tadagiti ko na akong damdamag nga nagdimteng ken natanawagan na iti area of responsibility na tatno ti kastak intay apo maamuan iti dato gundaway ta
Adda apo dagiti pagmin-minan tayo. Kasla ka dagiti pagpagteng apo nya, dagiti pagpagteng paspasabak, probinsya ti Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte. Iti dati ogum daw ay hantay nga bono dinno mo ti anyang probinsya apo tinagapuan na dati nga damag. Nga idanon tatakada tayo ni partner Ronald ayun nga amun tayo manggagawa na. Partner Ronald, exact location mo. Go ahead with your report. Go, partner Ronald. Thank you very much, partner Nick. Yun na nataman, partner, dati damag, iti panagaresto ti wanted na tao, garo palas, yes. Iti bigat, iti kalmaan, sa Jayla Trinidad Benguet. Nagiti operating unit, iti TSC Regional Mobile Force Battalion, kasli unit, kadwada, nagiti taga, ono kamang iti Nagilian Municipal Police Station, ti La Union, Regional Investigation Pro 1, La Union Provincial Intelligence, Damortis Emlet, BHQ Regional Mobile Force Battalion 1, kadagiti kamang TCIDG Regional Forensic Unit number 14. Ti akusado 52 anyo sa lalaki nasawaan, driver at taga Baguio City. Na-arrestar dito baban di bilang Tiwaran Ovares, may gapo iti kaso reckless imprudence resulting to damage to property. 12,000 pesos tinirekomenda pagpiyansa ti akusado. Ada ito kat naipan sa JRSOT CIDG Regional Forensic Unit number 14 para iti panakay-kustodikan, panakay-dokumento, iti panaka-aresto na para iti panakay-parang namot iti masatnan korte. Kabayatan na, iti sabali pa damag, iti damag tayo, iti Ili Santa Maria, kanaigan partner dati panakaiwarasan dati nododi nga panagiwarasan ti abono wenno bugaso para kadagiti tobacco farmers kang runaan na kadagiti ag mulmula iti barley wenno dagijay kuna tayo nga saan na maluto nga tabako nga dagito iket naiwaras kadakwadan kadagiti nododi nga na itot kanyada nga abono. Na-kumpirmaran ta dito, babayan kan ni Sanggunyan na Bayan Member Arlon Sardenya, kas Chairman ti Committee on Agriculture, iti Sanggunyan na Bayan ti Santa Maria. Ngano sa din sigon kan ni Sardenya nga dito ikat adapay ngamin digitay nabatbati idi nga saan nga naiwaras iti munisipyo unti local government unit nga iso dito iti naiwaras kadagiti tobacco farmers iti barley tobacco. Kat iti agdama ngamin partner, kapaturmat iti panaggaramid dagiti mannalon ti tabako, kadagiti kamarinda, damotan dagiti nakasagana, dapay dagiti masapon matarimaan, at dapay dagiti datuman kat medyo mabalinan iti mabalindan nga apitan, dagiti mula da tabako, at dapay mo dagiti medyo agmumula pa ilaan. So dito iti sitwasyon nga kas anaman tayo, masapol nga ipailatamat ti local government unit iti suporta kadagiti mannalon ti tabako nga itatakot na benepisyaran ti agarop 700 nga tobacco farmers. Actually, iti Santa Maria kada tinasurok na 800 nga tobacco farmers tatan nga karaman dagiti Virginia tobacco farmers nga isu dagiti tatay iti madamamoten nga amang nga asikaso kadagiti mula da tabako. Sabali pa damag partner, daytoy panang patungpal iti local government unit daytoy panakaramid ti clean up drive into Nubigat nga daytoy ket may sa kadagiti preparasyon wenno panagsagana mo ti provincial government iti panaki kaysada iti isiangkat nga national zero waste iti pagilian tayo Pilipinas. Sigun iti informasyon tayo, iti local government unit iti Santa Maria ket maki kaysada iti panagdalusan aglalo kadagiti dati national highway. Mayan natop dati mayan lubog dati partner iti executive order ni Governor Jerry Singson in relation to the National Zero Waste nga no sa dino kat amin amon munisipyo ti National Highway ket maki kaysada wenno isiangkat da daytoy panag clean up drive-an
So ito no bigat data partner simultaneous nga maisayangkat iti probinsya tay nga Ilocosur ket datoy ket in preparation pa mo na datoy pa nakadalos iti highway tayo iti datoy umay nga Ilocosur Festival tapno ti kasta ket madalusan dagiti kalkalsada iti national highway. So in sigurado mo titibiyang ti LGU sigon ken ni Sangguniang Bayan na Sardenya nga makiparticipar na iti daytoy nga activities in Tono Bigat. Nagita partner, iti itay na tanawagan Adam Damag para ti tanawag Tirad Pas, Ronald Okoya yun, Tirad Pas News. Thank you so much sa partner kada kita development tal report no. Kung agpaiso dya, speaking namin da clean up drive. Oray apo karagete sinuman imposible apo basta agnaed iti syudad Acandon oray pa dito adjacent municipalities apo adda apo dayta nga sasyangkat apo nga clean up drive bono. In other term, dahito iti bakongkuna po nga programa iti kalinisan program para sa bagong Pilipinas. Intri agkakadwa dagito solid waste management. Karaman apo ni data. Gamin dahil dinalusam dinno nga ti pangitong palang. At dalang mutlata sakop na may panggap apo katay management ng solid waste management dapat patungpal. Sumarot so naman niya mabalintag damag ito dito pero dolos bero sa pagkunak no may panggap iti bagit ka noted gamin kanya dato every garati pagbasutak ka even oray detoy naganan na supo ti kindi na kayo iti panglukatan nyo datang kendi nga bulbulan nyo kalpasan na nukas pagarigan na di area iti iting shed wano even iti datoy iti plaza kat iti nagmukadilatan dajay rugit mo kuno dajay supot ti ice candy wano datoy candy laman no arabid mo data you are not participating with the LGU mapay alablab singin me in this som latat impruwa po latat makamonton nagati ang daldalusan kasi jay sana maminsan kastaw hang kubang datay pagpasam ana kayo tanong makita apo dayjay talaga nga lugar nang nangrunan no nadalos oy makarik na apo ti panagbain dumteng dita konsensya mo talaga iti panagbain mo nga mangiwaralat na dyan nagbasutan anya iti arabidin nyo no awan ti makita yung traskan ibulsayo ano da talakit din na silupin ti nagbasutan nyo ti kendin saan nyo may kabil o rin data nagkaan nyo ti data naganan dato yung ice candy o di purwa mo ba sila basana tapos kumun mo hamang nga makabasa na ibulsa mo enton adan ti makita mo nga muna nga ma-approach mo nga dati pagbasuran itinag mo isot mo di gayon dahil tatata question ng ibagam dita bagim tanim iti ma'am nakipagpartisiparak maternity dati cleanliness program masya di ba? Dati ako na ako no addaang kaaputi panagbain kaya dahil konsensya mo talaga no simkan mo no adda iti programa mo iti kaunggam iti by your own management istrahiya po iti panagdalusan mabaing ka ganda jay irespetum data irespetum data masapul nga ore dati lang nga basit iti pakipagpartisipara iti panagdalusan ayusun ang hindi nga dita na naturuan ng purwak mo dadya ko na ako ng expressions dang makamo dagati ang daldalusan bahala na kayo dyan kunam dagati ko masilsulduang kayo ba kunam mong dagati talaga nga sweeper apo iti LGO ay saan nakas dyan dati ko na ako agbalin data nga respeto iti tumunggal mesa so dadya ko na ni partner na niya talagang isu apo iti dayjay nalawak kung dayjay ona na po Sangguniang Bayan member
Arlon Sardenya, nga dakkel apo ti paset na tirata, nga may data panagdaldarusan. So, tuladen tayo apo dagitoy nga aramid. 60 minutes after the hour of 4 in the afternoon, agsubli kami to kalpasampay dagitoy apagamo. Libreng laboratorio libreng konsultasyon at libreng gamot para sa lahat. Love, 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 love for all para sa bagong Pilipinas. Love for our team, dahil sinabi ko ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Kandon, pero sabi ko ng mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Kandon. Libreng laboratorio libreng konsultasyon at libreng gamot para sa lahat. Love, love. Maysa kami nga napili. Dakkel unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, x-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumat na paranod na kanyame. Libreng laboratorio libreng konsultasyon Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Syempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. Thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti nga serbisyo iti gobyerno.
Tirad Pass, Tanawag. Ayan na, dagitoy entry na ginad na kita niya, palagi pang kaibanan, time check tayo, 21 minutos, kalpasan na po talaga si Kawil. No nakasikawil kayo, iti dati ugumdaway, meaning to say, nalpas na kita trabaho yon. Simple man, nadagsam man, nalakaman, kay nunay wakas na kita, awang problema. Kaya dagitay nerwang mga puro postpone. Ako postpone lang tatay pa nagsalukag na kayo. Ngam no naridam mag o may apo ti swerte. Mas labot dagitay student di noron puro postpone mo dati assignment dati submit na naka-schedule ti submission na o nag-research da po ka na dati intasayang ka da nga field trip, result na, itong tungkwayo data, talaga nga kasyay na naman. Dati man, ti kita antaya po niya, may panggap, kadagiti, hindi kami kalman, dahil talagang tinakipagtabunuan. Dahil narabid apo nga umuna, agumdaway, apa nagtataripdong, dagiti apo nga manurat iti 42 sa barangay iti siyudad Akandoon. O sino dagiti nga manurat? Dagiti responsibilidad iti agdokumento ati administrative dagiti iso ti panagserbi da kini apo punong barangay kan dagiti sanggunyang barangay. Kahit nasawan dagiti barangay secretary. Ta iti damon da apo nga panagtatrip nung kastyuman dati damag baro a presidente ti barangay secretary asosasyon iti siyudad Akandon. Wala na naarabi ti damo nga panagtatrip nung iti baro atawon 2026 ti regular monthly barangay secretary meeting. Dagiti 42 sa barangay secretary iti siyudad Akandon mismo anarabi iti ABC session hall Kandon City Hall iti January 21, 2026. Kalpasan nga natratar dagiti agendas iti meeting na isaruno botem ti secret voting para ti subukat abaro aset ti association officers aboklen apo iti aboklen apo ti 5 nga posisyon pagkaibilangan ti presidente, vice president, secretary, treasurer, KMT, auditor. Ang nagresulta po nga ni Sir Barangay Secretary Rodolfo Bong Melendres iti Barangay Darapida iti Ciudad Acandon iti naitandodo. Kalpasan tinan-anay nga announcement iti 5 anangabag na arabit ti panakay turnover ti remaining association fund iti kabarbaro nga presidente manipod iti dati presidente nga ni Sir Barangay Secretary Alan Rason iti Barangay Bagani Gaburo. Ti kastoy pagsaadam iti barangay nga addaan iti general role akas chief administrative officer iti barangay responsable iti dokumentasyon records management ken ti secretariat services ti punong barangay ken sanggunyang barangay kastabot ti administrative ken secretariat functions. Impik sa dito ni dating Presidente Alan Rason, tinagyamang karagiti Association of Barangay Secretaries Members, gapo iti aktibo nga suportada kabayatam ti naunday atawan a panagtakem na akas Federated President a Secretary ti Ciudad Acandon, Ilocosoro. Dahil tapo ti nagresultaan na talagang naarabing first regular meeting apo dagitay barangay secretaries iti Ciudad Acandon. Ano di pa naka-interview na, kaya't ko apo ngay panggag ka na kayo tata, dahil paset apo ti interview. Ibaba ni ti DZTP correspondent, kaya tagyamyaman ni Suna ti correspondent gapo ti panang
hanapan ng paay. May sa media interview kin ko na kat impiksa na po datoy talagang karirik na naman akas kabarbaro apo kada dajay anong naman nga iparik na nga arami din apo ti pagrebengan na kahit ko apo nga ipangagtata kada kayo datoy nga binalkas apo ni ti interview kin ko na ti kabarbaro nga presidente ni Rodolfo Bong Melendresa kastiman re ko na bilang isang bagong na-elect na president ng Association of Barangay Secretaries ng Candon City, siguro ang unang plano natin is yung ayusin ang bylaws and then gawing comprehensive yung ating unity sa pagiging sa serbisyo na ating iano sa ating kada barangay natin. So at saka lubos nating na tayo ay public servants at kailangan nating maibigay sa tama ang ating mga ang ating serbisyo sa ating mga constituents sa kada barangay natin. Ang maging message ko lang is sana maging united tayo sa isa't isa sa adhikain at mithiin nating mapaunlad ang ating barangay. Yon, dadya po ti basit may nga minuto kan 27 segundo iti personal nga panaka-interview ni Kabarbaro nga Barangay Secretary Association President iti daytoy baro atawon na 2026. Of course, nagyamang mo po ni dating presidente Alan Dason iti kinaanos naman nga nagserbi kat sa anan nga po nga dati kasla kitid daw na pa kitid kadagati 42 apo 41 barangay secretaries nga any positions apo iti 5 nga position kaya talaga nga haanan nga kayat ti papili kaya kastabatan ni Barangay Secretary ti Barangay Bagani Campo ni Oni Duran nya hello sir kumpadre talaga mga nana adadamulat ang nadadaan nga dati parehas dan nga agtitinulong nga mangsuporta apo iti panakay pataray iti naganan panakay pataray iti dagiti agbalinto nga bylaws nga maarabid to nga isunto ti sorsuroten iti nadakamak nga Barangay Secretary Association. Basta po ito talaga nga pagbalinan na niya. Tanong min awan na iti bylaws niya. Timay sa apo na tinatakamat nga dato'y nadakamak nga functionalities apo ti Barangay Secretary. Kuna na dito Una na dito niya nga tikas to pagsaadan dito barangay nga addaan iti general role akas Chief Administrative Officer iti barangay responsibility dokumentasyon records management ken secretariat services ti punong barangay ken sanggunyang barangay kastabat ti administrative ken secretariat functions dahil takat saan apo nga sarsarita ipagsaadan apo ti kasta nga appointment nga trabaho piman without knowing kadagiti barangay kagawas iti trabaho ni sekretaryo agpuyat masapol ang kompletuan na dagiti dokumentos at danto pa lang during the sanggunyang barangay meeting ken kastabatan na kadagitay dadumapay nga NGOs wano dagitay committees committee meeting masapul nga dajay nga sakripisyo ng aramiden ada pa yati talaga nga dagsen na kastabatan na po ni tresorero wano tresorera tresorera numamensan ke kompleto ba di sakapulo nga rabi niya let's say 100 may salaang dadya kang mali numaminsan nakaw entry adda iti panakaunget palaang ni nakin-anong iti data klase trabaho kasta apo iti talaga nga pagsada na
Dagiti ito pa ibang banang ako, regarding to palang dagiti damdamag niya, te kun ako, amay palaon iti programa to tirad pastanawag, idanong kuntubot apo dagiti police reports, manipon iti tipar na iti abagatan, kagrunanan iti probinsya nga Pangasinan, dagiti police report apo, nga mga ganyan to kalpasan pa, dagito'y palagi pa. Siya pati kapagkatanan nga agapabol. Oramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidin da ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela sir, ti abol ko, di kanawid ang tatay. Kaya usaran da nga sinuli, di ka kapas. Yung tatanaw mo tagmumulang ti kapas dito yun sir. Iso nga, aggatang kami. Grabe tayo, apok tito mga, nababalasan, na bakasyon sir, agabulda. Makadano mo di Amerikan, kadahapan, adumot ti umay dumanon dito yun sir, nga gumatang. Nagaramid ak ti pagsakarandan sir, tanoy ti kasta, kuno niya tigay ti agorder sir, nalakadala nga aramidin. Nagiti apuksan na rasasarok pa idang nag-designan. Sigurado ako sir nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan sir ti... Kuhan, agla ko, nagadumo nga may gumatang sir. Lingjak pa kaya kabaalan na supplyan ng sir. Nagiti susuki, ti order. Sa agon online dati apuk sir, kado pa tag-order di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan ta pa kay di kuyogan pa ni Congresswoman. Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous world tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure. Tirad Pas, Tanawag. Ayan, dapat tinabati po nga 13 minutos kuno 16 minutos apo tintay pa nagtatarip nung iti programa tayo nga Tirad Pas Tanawag. So therefore, idanong ko na po kasti ko nakawaligo dagiti pasabag po police report manipur ti probinsya nga Pangasinan. Umuna man dito dahito man illegal discharge of firearms and violation of the Republic Act 10-591 police response dahito kat naarabid apo na naisayang kat iti alas 10 alas 12:10 iti aldaw iti nabinsang aldaw iti agdama apo nga tawen napasabak dahito ka nabalag nga narabi ti Santa Maria Pangasinan kaya dati suspek apo niya agtawon iti inem apolo katalo dahito iti nasawaan may sa apo nga tricycle driver kaya dahito iti resident iti Santa Maria Pangasinan. Iti initial nga investigasyon insayang ka ti manay disclose apo dito nga may parparang nga kabayatan dati witness dahito iti adda iti picnic along iti Agno River iti barangay San Patricio, Santa Maria, Pangasinan. May sa picnic na dyan na
particular under the daytoy Narciso Ramos Bridge nga iti no sa din no nga napasamak apo daytoy escalated wano daytoy commotion iti dayta nga daytoy suspect daytoy iti nagpaputok iti firearm na iti na minsan iti pangato ang dati kiti kawal nga kami nga tunukan na hantay nga mo di panunod na magparambag na nga tayo tulugan paputok na ti ere dito isugaro ka dati kaso nga dati nga kinuha niya kaya dito na sao nga suspect dito ti na minsan nga yung paputok na iti pangato dahil igam na apo nga firearm dagiti acting tinatang nga report iti na-report iti na papasapa po dagiti personnel iti Santa Maria MPS ket insigida apo nga nagrespondida iti na-verify nga report ket iti nakasangpot dan iti data dati suspect ket dato iti kinamagda ken iti naalada apo iti position na iti kustodiya na daytoy may sa nga unit ti kalibre 38 pistol Colt kuna na nga dati number nga 3 RT FAMFG Corporation nya Hartford City USA ket daytoy dati serial number pakabilang mo na po dagiti ebidensyan nga daytoy ket may sa nga as magazine ti assembly ken magazine assembly ken innam nga ammunition iti kalibre 38 dati suspect ken datoy na-recovery nga dagiti ken na kumpiskar datoy firearm ket adda itan di kustodya iti Santa Maria MPS para iti nananay apo nga disposisyon kita antay man dagiti no kakasano dagiti kasto nga banag niya nga pakasek na datoy no kasano nya dagiti linabsing na nga inarabid na seknan apo data panag papatok na nagpull apo data nga naglabsing iti Republic Act 10591 no Comprehensive Firearms and Ammunition data tamok Regulation Act iti 2013 dayto ket adda gamin dayta legal basis nga seknan apo ti dating panaglabsing na illegal discharge of firearm kuna na isura dyan narabid na nga discharging a firearm nga awan ti lawful purpose ang dati pang self-defense saan na po nga performance iti duty and dito iti awan iti firing risk or something like that apo gabing dagiti kakasinga kwa nga lamsing awan iti lisensya o kasjay so po na nga ditamutan apo nga na-aresto datoy nga ta mabaling nga in reading na latamutan apo dagiti gamin no dati ma-aresto sa kastaya ket masapol nga i-reading na dahil linabsing na ako na nanto ga adda ang kati rights agulimag ken rights nga mangpili apo nga mangi labam mo ti kalintigam kasi hanang agbindot ya wano if I'm wrong, I stand to be corrected. Nakakasta nga banag, ya. Ti panang kanayunan na pagayam na to, ya. Iti kanayunan na ti dati common violations include o pagkabilangan. Possession of firearms without license. So, hindi ko na tayan. Carrying firearms outside residence without permit to carry. Possession of lost firearms. Carrying firearms while under the influence of alcohol or drugs karaman latta apo dagiti kakasta nga bambana gamin isunno dagiti addaan apo nga hangko pagkabasulan dayto nya tagamin adalat tabot apo dagiti disseminate ti kapulisan nga panangirukma apo kadagiti lost firearm nga makunguna dati ambok tawre pa no lisensyado apo data unit nga da kanyam ket no dati ka nag-expire ta recorded but apo ti kapulisan data tamok data ket manotesa ka notice nga ti naganan manotesa nga for renewal ket no nag-exceed dahil na ito kanya na siguro niya
daytan na po nga ang tupak sa ya di amok iti datagat ang tupak nga agbalin dito nga lost firearm matin ya kaya ti kapindasan na data masapol nga i-turn over iti kapulisan ti kwerpo ti pulisya para ti safekeeping kabayatan na po nga ti decision mo kaya mundun sa nga dati kat may renew dahil ta po ti proseso na iti data dadamo na kita gundaway na iti palagikutan iti kastagat adala ti karabans sa kumakuna nga L-top karabans suresa da jay L-top kuna license to own firearm o dayay at daamot ti gundaway natural nga ti kakasugabanag niyan at dan sama dahil maarabid nga o matindar nga seminar kasi lahat no may lawlawag na kiti surutan da siknan apo iti data lapo dahil iti banag nga siknan apo iti data kitantay pa po dahil iti dumapay nga damdamag manipod palang mat iti probinsya apo nga Pangasinan o ado dahil iti damdamag kadi dyan nga i-reveal tayo man iti data itata nga parang kung parang iti programa tayo nga Tirad pas tanawag, Dasa ito dati man apo. Dati makungkuna nga illegal drug, sa bali yan, naibako tayo niya. Dati pasamak pasamak apo nga vehicular traffic incident. Napasamak dito iti, napasamak dito iti alas 10, iti January 19. Man niya 20 to daw, di namin sa palakal daw daw. Napasabak iti MacArthur Highway, iti Poblacion Zone 5, Villases, Pangasinan. When dato may isang checklist dato na kasla na ipadamag tayo sa netan dato vehicular traffic incident nga napasabak alas 12:30 iti January 20. Iti intersection iti bypass road iti Barangay Dukpak, Alsingan, Pangasinan. Karaman dito kakabsat ti agtawon 38 lalaki dito ti may nga kolektor minaniho na ti may nga Honda TMX motorized tricycle adan di plate number nga 950 ATH naasawaan may isang kolektor minaniho na dati may isang motorized tricycle at daan dito takapantis nga para parehas nga resident ti Santa Maria, Pangasinan. Karaman dito itagtawon 26 nya adaan ti live-in partner awan trabaho kan dito ti taga Rosario, La Union minaniho na mat apo ti maysa nga Ford Ranger pickup adaan ti plate number nga AA C 8349 ken dito cyclist apo nga bisikleta nga agtawon ti 57 awan trabaho kanawanan sa asawa kan dito ti taga Asingan, Pangasinan minaniho na ti may nga Foxter bicycle dati tagginaan na ta iti investigasyon dati natakabag muna lugang gamay kadwa dagitoy apo ti agdaldalya sa ti laod direksyon kiti din nakadanon dagitoy iti nakapasamakan daytoy incident iti intersection daytoy natakabag muna lugang kat nadumpar na iti kutit dati sumarsarunon nga lumunang lugan ti resulta na dati munang lugang daytoy ti naipos apo naiduron nga pasango isumot na tiraso nga tinurong na ti sabali nga linya kaya dita naman nga nadong par dato siklista nga bisikleta nga dito iti adda iti igit ti kalsada dato siklista nagapakaibilangan dato driver to bunalugan na po niya kaya dagkin na kopantis na dagito iti naglakam iti panakadangran iti naduma mapasit si bagida dagito kalpasan na nagito tinipan iti kaset gaan nga hospital dato driver di may kadwalungan kakwa dato iti saan nga nasaktan ket amin nakaraman nga lugan apo pagkabilangan natin bisikleta dagito iti nadaan iti dadaal iti sanpay nga po iti gatat iti panaka-istimarda amoyo apo niya dati may sa kapasamak DJ sa Isabela dato somewhere in Isabela jak amo gamin ti definite no specific nga lugar nakapasamakan na nga dati may sa dump truck magdaldalya sa ti data direksyon dito iti naganan ti adda dati may sa nga lugang pa nga ahead tingkwana kiti sitwasyon apo ti kalsada slippery
entry na basa na ito. Gapu taan da dati basaba nansa niya nga may sa nga naglaon nagati adu nga kopantes piman isubatin ti nadungpar na iti opposite lane. Encroach na datoy linya datoy nadungpar datoy nakadungpar tagamin da diya dadi pa nagpreno datoy dump truck ya nagpusipos simmangon sa itilaon. Okay, dahil tiyubutan nga saan nga naalis yan natin train, napaspas nga datoy jeepney. Kuno tayo passenger jeepsa datoy. Ket dakad adu apo iti kargana. Ditabutan nga nawara, nagkat apo datoy tuktok na, nekras apo datoy. Adda datoy pasero sa nga natinlag na pampay outer lane. Napampay jay balasyo da jay fence iti kalsada. Ay nako po niya, kitaan tayo lang agpaiso niya. Uray no maminsan no kasaan no tikinanan. No sikang naan nagkat andan to na di masama mo na napaspas nakaw mairamramang kan. Dagita apo iti talagang nakamamak nga kitaan, nakamamak apo nga pasamagan. Anya nga tayo the best apo niya tekunakon. Uray gayam no kasano ti kinanad no may panggap iti aksidente narigat nga maliklikan. Sigod mo't lang po na dyan Facebook na dyan dagitay video na at dapay piman may sang ubi nga karaman dahil ito ididimtingan na ito ambulansa rescue ambulance iso ti nakitak apo nga umuna na binagkat dati babae babali nga nanang na dito nga impanan iti unag da jay ambulance rescue ambulance jakbatan na mo no nya ti development na apo da jay lakat sa palo kuma tada ito'y karamang ubing ket naisalangangken of course oray pamot amin dagitay akupantis datoy natuang nekat ti bubong na nawara ko na tebalaan sa palo ko ba po ta awan iti naipusig awang hangam ako na ko mga fatal incident ta nakasurvive kumamot laang dagitay incident nga ti naganan ka dagitay karaman iti data si itimat lang social media na additional apo na dyan datoy driver ti datoy naganan driver datoy nadungpar datoy nakawaraan datoy lugan kasi apo ti dimong warga po ta handang nalilikan nagdadag pusipos datoy ko datoy dump truck kalpasan nga dadya pa nagpreno na isuga po ti raso nga na sinangunan sa ti jakamon ulaol dadya uno daya kiti tamat nga raso nga datoy traveling iti opposite lane datoy dadakabag involve nga lugan iti nang nung parpiman laje gapo ti napigsa nga impact di tamot nga nekat ti bubong nawara apo piman dagiti akupantis na dahil ko na ako nawampay mo ng so far kadagito awampay mo ti pa lang nadama ko ka nekatan ti driver's license dahil driver dato'y dump truck kita tayo dahil ko na ako niya dahil nagduwa nga na ipadamang tayo siklista pa at dahil igid nadung parlatan nadung parlatan ka po dato'y nadung par nga dato'y dinungpar dahil sa marsorno ka nairamramanan adung parlagaro dan isupay tinakadumpar dahil siklista ay nako po talaga niya pimambo dato'y nadungpar handay nga mo no kasanon to di investigasyon na data no adda iti responsable na dato'y driver iti nakadungpar dahil siklista gapo nadungpar na gapo iti panakadumpar dahil kutit iti lugar na anyaman apo ti kakasta ka sitwasyon basta te kunata yun no siknan apo iti panagmaniwana agannad ti tumunggal maysa haantay latta ko maapo nga ikatan dahil raser na ta adada nga mailiklik tayo apo awan manan apo tinababati iti oras tayo tayo nga malam
Pipin na kada tayo manan na po, tagdadanggay tayong tumanan, inton bigat, biyernes data, at kaduak apo, pumakada manipon iti technical control, ti DZTP 693 Radio Tiradpas, ni partner Roel Laranang, iti may biyang ti DZTP Digital TV, ni partner Juanito Vicencio. Toy no to biyang ako kung nagyaman ka po ti anos yun ang tarabay Nick Baruga pero wano din sa Jumarin niya ida siya kay thank you so much iti anos yung nganang tarabay.